Laissez couler le sable entre ses doigts. Au sable mouillé, les amoureux laissent l'empreinte de leurs pas. Du sable humide, les enfants font des châteaux. Du sable sec, le vent sculpte des roses des sables. Et du sable doux, tu te fais le plus doux des lits. Sable si doux, conciliant, qui épouse mollement la forme de ton corps. Tu te fonds dans le paysage doré de la dune. Le vent a le goût du sel, et le sel a le parfum de la violette. Il y a de minuscules œillets des sables qui sentent le poivre, et des immortelles jaunes à feuillage de laine grise qui sentent le curry. De tout petits escargots blancs, vivants cailloux du sable, s'accrochent aux tiges du fenouil sauvage. Tu te sens vaguement lézard. La paresse est un don adorable. Tu écoutes la chanson berceuse de la houle. Alors, tu prends une poignée de sable, poussière des anciens galets, des anciens rochers, et tu laisses filer entre tes doigts un fin fleuve de sable. Et ta main se fait sablier. Te voilà maître du temps. Maître du glissement doux des grains de sable, grains de silice, grains de mica, poussière de coquillage et de soleil. Les mots s'effacent. Le sable s'écoule en laissant un peu de poudre d'or à tes doigts. Un bruit soyeux vient du large. Tout à l'heure, tu iras marcher dans l'écume et contempler avec de vastes pensées la mer aux écailles d'argent. Tout à l'heure, rien ne presse. L'instant est doux, doux comme du sable. Anne-Marie Royer-Pantin, L'art des instants heureux.